Nyob zoo, hnub no ces kuv yuav los qhia nej npaj nej tus kheej ua ntej nej yuav mus nyob laij na yom. Ua ntej nej yuav mus nyob laij no ces nej kuj yuav tsum tau npaj nej tus kheej. Qhov thib ib ces npaj yus lub ntsej muag na yom, zoo li tias koj ntxuav muag ub no tej kom huv si na yom, ces koj kuj tha qhov peeb tej kom zoo nkauj lossis koj kuj tha kom nws phim phim, koj yuav tsis nij, koj yuav tha ntau ntau li ntawd los tau na, koj siv filter tej no xwb los nws yeej tau tib yam nkaus yom. Tsis tas li ntawd ces koj npaj khaub ncaws ris tsho no yom, seb koj yuav xav hais tias koj yuav hnav ces khaub ncaws twg kom nws phim koj, koj yuav nyem kom nws zoo nkauj xwm sexy lossis kom nws npam du luv lav tej no yom, nyob rau ntawm koj seb koj nyiam teem tuam style twg yom. Tas li ntawd no ces koj kuj los npaj plaub hau na yom, kom es nws phim koj tus kheej. Ib yam li qhov duab es nej pom ntawm no na yom, ces yog nkaus yus ua plaub hau zoo zoo nkauj li no thiab yus muaj dej cuam plaub hau tej no tau teem kom zoo nkauj ces nws yuav deev dum thiab nws yuav naj xoom cai dua na yom. Ib yam li tias kuv ces kuv piv txwv tias kuv ces tus kheej yom, ces kuv tsuas tso plaub hau ib yam li no xwb na yom. Tab sis nej txhob ua li nkaus kuv yom, nej ua es kom zoo zoo nkauj mas nej thiaj li tau user na, qhov no ces nej txhob ua raws kuv os. Plaub hau zoo nkauj tej ntawd yom, ces koj mam li mus nyob hauv laij thiab koj xam maj npaj kom nws phim koj tus kheej na yom. Koj kuj xam maj npaj tej no kom tiav kom tag rau koj tus kheej ces koj mam li mus nyob hauv laij. Thaum koj pais nyob hauv laij lawm no ces koj kuj saib na yom, seb koj li rooj tog, koj li background thiab koj li teeb pom kev tej no yom, nws puas pom kev rau ntawm koj lub laij, yog nws tsis pom kev no ces koj kuj npaj kom nws pom kev rau koj lub laij thiab koj li ntsej muag thiaj li tsis dub dub tsaus tsaus, nws thiaj li saib lawm pom tseeb thiab thiaj li zoo nkauj na. Tas li ntawd na yom, thaum koj mus nyob hauv laij ces koj kuj tso koj lub koob koj lub xov tooj na yom, koj tso kom nws tsis txhob hais tias koj nyob puv nkaus koj lub laij, piv txwv yom, tias koj tso puv nkaus koj lub laij tej li no ces nws ok thiab, tab sis nws ze ze rau koj dhau no ces nws ua rau koj nyob es ces ua rau koj muaj qhov hais tias ib yam tias nws ze ze ces ua rau yus qhov muag tsis tshua zoo na yom. Koj xam maj nias zoom tau, yog koj xav nyob kom ze li no yom, lossis koj yuav nyob kom nws deb tej no na. Thiab thaum koj tso xov tooj ces kuv neb nam yam yog koj tso ncaj ncaj ces nws zoo no yom. Koj tso ces koj ib nyuag muab nws qaij los nrhiav koj li no ces nws yuav ua rau koj lub ntsej muag no yom, nws ib nyuag me me ntsis thiab nws zoo nkauj zog li no na. Thiab koj nyob ces koj faib koj lub xov tooj zoo li tias ua plaub kab na yom, kuv mam ua txoj kab no ib, ob, peb, plaub na yom, ces kom nws pom koj tus kheej tej no zoo no. Hais tias koj tsis txhob nyob es qev qev hauv qab no lossis nyob es siab siab dhau saum yom, koj nyob kom nws thab maj das li no ces thaum lawv saib yus ces nws yuav zoo yam tias lawv hab yus na es yus lub qhov muag sib ntsia nrog ke na yom, ces nws yuav zoo saib dua yom. Thaum lawv sau ntawv lawv no tej los nws tsis los thaiv koj ntsej muag na, ces nws yuav ua rau koj lub laij zoo nkauj zog qub na yom. Ces yog leej twg xav nyob laij thiab xav ua VJ tej ntawd los kuj los koom kuv tau na, kuv tseem txais VJ coob leej coob tus li os, peb yeej los muab qhia VJ txhua txhua hnub vas xaum thiab na. Yog leej twg xav koom kuv no ces nej kuj los koom kuv tau, kuv nyob rau tom Npis Kaum Laij, nej xam maj los tshawb los nrhiav kuv tau. Thiab yog leej twg tsis paub tias yuav ua li cas no ces sau ntawv rau kuv na, kuv muab kuv li WhatsApp na yom tso rau hauv comment no ces nej kuj sau ntawv los nrhiav kuv tau. Sib ntsib tom Npis Kaum Laij os. Bye bye.